Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous nous unissons en prière avec le puissant psaume 27, cherchant refuge auprès du Dieu qui abat les ennemis, déjoue les pièges et protège ceux qui placent leur confiance en lui. Le verset 1 du psaume 27 déclare « Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Lorsque nous ne voyons aucune issue, le Seigneur se révèle comme secours. Il connaît ce qui est caché, voit les intentions les plus profondes et combat pour ceux qui se réfugient en sa présence. Écris ton prénom dans les commentaires, ainsi que celui de la personne que tu veux placer sous la garde de Dieu. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant et unis-toi à nous dans la prière chaque jour. À présent, ouvre ton cœur avec foi. Celui qui fait confiance au Seigneur trouve la protection, le repos et la victoire. Père bien-aimé, devant ta majesté, je me tiens en prière. Il n'existe aucun autre refuge que toi. Tu es ma lumière dans l'obscurité, le guide sûr quand je ne sais où aller, le salut qui soutient ma vie. Le verset 1 du psaume 27 déclare « Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Face à cette vérité éternelle, je rejette toute peur, car ta lumière dissipe les ténèbres, révèle les pièges cachés de l'ennemi et ouvre devant moi le chemin juste. Les défis peuvent surgir, mais ils ne m'ébranleront pas, car ta présence chasse toute ombre et me revêt du courage nécessaire pour avancer. Seigneur, nombreux sont ceux qui veulent semer la terreur dans les cœurs. Nombreux sont ceux qui espèrent voir tomber ceux qui te cherchent. Mais je crois que ta parole est un bouclier contre toute menace. Quand la voix du doute tentera de m'affaiblir, je me souviendrai que tu es celui qui me soutient et rien ne peut éteindre le feu de ta lumière sur ma vie. À chaque pas, je me fortifie en toi, Seigneur, car je ne marche pas seul. Ta présence m'entoure, ta main me protège et ta grâce me soutient. Le verset 2 du psaume 27 dit « Quand les méchants s'avancèrent contre moi, ils trébuchèrent et tombèrent. Et peu importe le nombre d'ennemis, ni l'intensité des menaces, face à ta justice, tous tombent à terre. Je me repose dans la certitude que tu es mon défenseur, Seigneur. Tu es mon refuge et la forteresse de ma vie. Je sais que je n'ai pas besoin de riposter par mes propres forces, car ta main puissante agit déjà en ma faveur, détruisant les pièges, troublant mes adversaires et désarmant ceux qui me veulent du mal. Même lorsque la guerre tente d'envahir mes pensées, même quand tout semble fermé, je me rappelle ce que dit le verset 3 du psaume 27. Quand une armée viendrait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Cette parole est mon fondement, le souffle de courage qui m'empêche de céder à la peur. Même si tout autour crie au danger, je reste ferme, car je te fais confiance. La peur peut essayer de m'enchaîner, mais ta présence me donne l'audace de rester debout. Je ne fuis pas, je ne me cache pas, je ne désespère pas, car tu es plus grand que toutes les armées qui pourraient se dresser contre moi. Ma foi est ancrée dans ta promesse, et cela me suffit pour avancer avec confiance, la tête haute et le cœur affermi. Et quand la tempête éclate, quand l'angoisse tente de m'ébranler, je me souviens de la promesse du verset 5 du psaume 27. Il me cachera dans son abri au jour du malheur. Tu es mon refuge secret, mon lieu de repos, ma forteresse au cœur des combats. Je sais que peu importe la force du vent, en toi je trouve une protection inébranlable. Caché en toi, la destruction ne m'atteint pas. Caché en toi, aucun ennemi ne peut me toucher. Mais Seigneur, je ne veux pas seulement être protégé, je veux être guidé. Le verset 11 du psaume 27 dit « Enseigne-moi ta voie, Seigneur, et conduis-moi dans un sentier droit. » Je ne sais pas marcher seul, je suis sans direction, sans ta voix. C'est pourquoi je te supplie, dirige mes pas, délivre-moi des chemins tortueux, montre-moi la voie de la vérité. Apprends-moi à discerner le bien du mal, fortifie mon cœur pour ne pas céder aux distractions, ouvre mes yeux pour voir la route que ton esprit veut que je suive. Seigneur, conduis-moi sur le chemin droit, car toi seul connais la bonne destination. Toi seul sais ce qui est meilleur pour moi. Je me confie en ta direction, même lorsque je ne comprends pas tout. Je sais que si je me rends à ta volonté, je marcherai dans la paix. Beaucoup abandonnent au milieu de la bataille, Seigneur, car les épreuves durent plus longtemps que prévu et la pression ennemie semble écrasante.
Mais ceux qui restent fermes en toi, qui font confiance à ta parole et qui ne reculent pas face aux menaces, sont honorés par ta puissance. Tu ne restes pas indifférent à la fidélité de ceux qui te cherchent. Tu n'ignores pas les prières de ceux qui se rendent à ton autel. Tu es le Dieu qui voit au-delà des larmes et du silence, et tu honores ceux qui ne renoncent pas à la foi, même lorsque le monde entier se lève contre eux. Père, je sais que beaucoup attendent la chute de tes enfants, que beaucoup espèrent le trébuchement de ceux qui te font confiance. Mais tu es le Dieu qui relève ceux qui sont tombés et qui remet debout ceux qui ont été humiliés. Tu transformes l'opprobre en honneur, la honte en témoignage, la défaite en victoire. Le cœur qui reste fidèle au milieu des épreuves est vu par toi, et au moment choisi, il reçoit le fruit de la persévérance. Ce n'est ni par la force des mains, ni par la sagesse humaine, mais par ta fidélité que le juste est élevé. Combien de fois, Seigneur, l'ennemi tente-t-il d'épuiser ton peuple par des affronts constants, cherchant à le paralyser par la fatigue et l'intimidation. Mais c'est toi qui donnes le courage de rester debout lorsque tout semble vouloir nous faire tomber. C'est toi qui insuffles une force invisible dans l'âme, un élan que la logique ne peut expliquer. C'est toi qui soutiens quand la douleur devient insupportable, qui relève quand les jambes ne peuvent plus avancer, qui donne l'espérance quand tout crie au désespoir. Et lorsque ce cœur persiste à te faire confiance, même au milieu des larmes, tu l'honores aux yeux de ceux qui doutaient. L'honneur qui vient de toi n'est pas éphémère, il ne dépend pas de la reconnaissance des hommes, il ne repose pas sur les apparences. C'est un honneur qui naît de ta présence et que personne ne peut ravir. Le monde peut essayer de faire taire la voix de ton serviteur, mais c'est toi qui rends témoignage de lui devant les hommes. Ceux qui tiennent bon sont élevés par ta main, non pour leur propre gloire, mais pour que ton nom soit glorifié. Tu es le Dieu qui place une couronne sur la tête de ceux qui ont supporté le poids du combat. Tu es le Dieu qui ouvre les portes à ceux qui n'ont pas abandonné leur confiance. Tu es le Dieu qui élève ceux qui sont restés fidèles, même quand plus personne ne croyait en eux. Et c'est dans cette certitude que mon cœur trouve le repos. Demeurer ferme en toi ne sera jamais vain. Très haut, je consacre toute cette journée à ta présence. Avant que le soleil éclaire pleinement la terre, je veux que ta lumière éclaire d'abord mon cœur. Avant que les tâches se multiplient devant moi, je veux me soumettre à ta volonté. Père bien-aimé, je te consacre chaque pensée qui habitera mon esprit aujourd'hui. Qu'il n'y ait pas de place pour les paroles de défaite, qu'il n'y ait pas de place pour la peur, qu'aucune brèche ne soit laissée au doute. Revêt mon esprit de ta vérité et ne permets pas que je sois influencé par les voix qui cherchent à voler l'espérance. Que chaque idée, chaque décision, chaque pensée soit guidée par ton esprit et conforme à ta volonté. Et par-dessus tout, Seigneur, je te consacre ma foi. Qu'elle ne chancelle pas face aux difficultés, qu'elle ne s'affaiblisse pas sous les épreuves, qu'elle ne soit pas volée par la lassitude. Que je croie à l'invisible, que je fasse confiance à l'impossible, que je me repose sur tes promesses, que ma foi soit ferme comme le roc, afin que je demeure inébranlable, même lorsque de forts vents soufflent contre moi. Père, affermis en moi cette solidité qui vient de la certitude de qui tu es. Aide-moi à tenir bon même lorsque le combat dure, à ne pas reculer quand la guerre s'intensifie, à ne pas céder au découragement lorsque l'attente devient interminable. Car je sais que tu honores ceux qui persévèrent, et je choisis de rester enraciné en toi jusqu'à la fin. Et lorsque le poids de l'attente commence à m'accabler, quand le retard de la réponse tente d'ébranler ma foi, je me souviens de ce que dit le verset 14 du psaume 27. « Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. » Oui, Seigneur, je choisis d'espérer en toi. Même si tout semble lent, je crois que le moment juste t'appartient. Je ne me laisserai pas abattre, je ne renoncerai pas à ta promesse, je n'abandonnerai pas l'espérance. Ta parole dit que l'espérance ne trompe point, et j'y crois. Fortifie mon cœur, Seigneur, pour que je demeure ferme, même lorsque les circonstances tentent de me décourager. Renouvelle mes forces, souffle sur moi ton courage, relève ma tête et remplis-moi de confiance, car je sais que ta fidélité ne faillit jamais. La prière
et le souffle qui maintient la flamme de ma foi allumée. Tu m'as soutenu jusqu'ici. Mon âme trouve le repos lorsqu'elle se souvient de ta promesse. Tu es ma certitude au milieu de l'incertain, l'abri quand la vie devient orageuse, la consolation lorsque les jours s'alourdissent. Rien ne peut égaler le privilège de me tenir devant toi et de déposer en toi toute ma confiance. Je me souviens, mon Père, que lorsque des forces contraires ont voulu se lever, c'est toi-même qui as montré ton autorité. Le verset 2 du psaume 27 déclare que les méchants ont trébuché et sont tombés. Cette parole est un témoignage qui ne s'efface jamais, car elle révèle ta justice et ta puissance. Même si les hommes complotent contre tes enfants, leurs œuvres n'aboutissent pas. Tu es celui qui met à nu les projets secrets et qui renverse l'orgueil de ceux qui se confient en eux-mêmes. Je me repose sur cette vérité. Aucune arme ne peut tenir devant ta main. Aucune stratégie ne peut résister à ton souffle. Seigneur, protège-moi de toute embuscade cachée et manifeste ta gloire en renversant ceux qui persistent à nuire. Et même lorsque la vie devient un champ de bataille, quand il semble que je suis cerné de tous côtés, je me souviens de ce qui est écrit dans le verset 3 du psaume 27. « Quand une armée viendrait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. » Quelle parole puissante, Seigneur! En elle, je puise la force de continuer. Peu importe combien sont nombreux ceux qui s'élèvent contre moi, ta présence seule suffit pour me donner la victoire. Si la peur essaie de s'installer, je me rappelle que celui qui est avec moi est plus grand que tous ceux qui se lèvent contre moi. Tu me revêts de courage, tu insuffles la force dans mon âme, tu me maintiens debout quand la logique dirait que je devrais tomber. Je ne me rends pas au désespoir, car tu es le soutien de ma confiance. Et lorsque la pression de l'adversité tente de m'étouffer, je trouve refuge dans tes promesses. Combien de fois je me suis senti cerné par la douleur et l'angoisse, mais ta parole me rappelle qu'en toi existe un lieu sûr. Tu ne me laisses pas exposé à la destruction, mais tu me caches sous tes ailes. Nul ne peut briser cet abri, nul ne peut pénétrer ton refuge. Tandis que la tempête fait rage, je me repose sous ton pavillon. Tandis que les vents rugissent, je demeure protégé. Je sais qu'en toi, ma vie est à l'abri, et aucun ennemi ne peut changer cela. Tu es ma forteresse éternelle. Mais je sais aussi, Seigneur, que la protection n'est pas le seul don que tu m'accordes. J'ai besoin de ta direction à chaque choix, à chaque pas. C'est pourquoi je prie selon ta parole. Je ne veux pas vivre poussé par l'anxiété ou la précipitation. Je veux marcher selon ta sagesse. Enseigne-moi à discerner ce qui vient de toi et ce qui est piège. Apprends-moi à attendre le bon moment, à ne pas suivre de faux raccourcis. Guide-moi dans le sentier de la justice, afin que ma vie reflète ta lumière. Délivre-moi des pièges de l'orgueil et mène-moi sur le chemin où ta volonté règne. Je ne veux pas seulement être épargné du mal, je veux aussi marcher dans la voie de ta volonté parfaite. Le psaume 27 dit « Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. » Oui, Seigneur, j'espère en toi. Je choisis de ne pas céder au découragement. Je choisis de renouveler mon espérance. Je choisis de croire en ta fidélité. L'attente peut être difficile, mais c'est en elle que mon cœur est façonné et fortifié. Dieu puissant, je continue à te chercher avec ardeur, car je sais qu'en toi, je trouve tout ce dont j'ai besoin. Tu es la lumière qui me guide, le refuge qui me garde, le maître qui m'enseigne, l'espérance qui me soutient. Ma bouche proclame ta grandeur, et mon cœur se remplit de révérence. À chaque parole de ce psaume, mon âme se fortifie davantage, car c'est ta voix qui résonne à travers lui. Je continuerai à te chercher, à t'invoquer, à t'adorer, car en toi seul, ma vie trouve un véritable sens. Dans le silence de la nuit et le poids des jours qui parfois semblent interminables, je lève les yeux vers toi, Seigneur, sachant qu'en chaque détail de la vie, ta main est présente. Je ne cherche pas de mots élégants, mais la vérité devant toi, car je sais que tu sondes mon cœur. Combien de fois me suis-je trouvé face à des batailles qui paraissaient au-dessus de mes forces, mais c'est dans cette fragilité que j'ai découvert la puissance de ta présence. Ta lumière ne se contente pas d'éclairer le chemin, elle révèle aussi qui tu es.
Dieu fort, libérateur, invincible. Seigneur, chaque ennemi qui s'est levé avec des paroles d'accusation, chaque regard qui souhaitait mon échec, chaque tentative de m'arrêter, je remets tout cela entre tes mains. Le psaume 27 dit que lorsque les méchants s'avancèrent, ils trébuchèrent et tombèrent. Cette promesse n'est pas un simple souvenir du passé, elle continue de s'accomplir aujourd'hui. Tu es juste, et ta justice ne faillit pas. Je n'ai pas besoin de me défendre par moi-même, car je sais que c'est toi qui combats pour moi. L'orgueil des impies est brisé devant ton autorité, et tout plan de destruction s'écroule quand ta voix s'élève. Et lorsque les vents soufflent avec force, quand la tempête cherche à m'ébranler, je me réfugie sous la promesse. Tu es l'abri que rien ne peut détruire, la forteresse qu'on ne peut envahir, le roc inébranlable. Seigneur, combien de fois j'ai senti le poids du combat tenter de m'écraser, mais en me plaçant devant toi, j'ai trouvé le repos. Tandis que le mal cherche à m'encercler, tu me conduis dans ton refuge. Rien ne peut atteindre tes élus lorsqu'ils sont sous ta protection. C'est pourquoi je ne crains pas la nuit obscure, car en toi je trouve la sécurité. Mais il ne suffit pas d'être gardé, Seigneur, je te supplie aussi pour la direction. Je reconnais que sans ta sagesse, je risque de me perdre. Les choix quotidiens demandent du discernement, et ce n'est qu'en toi que je peux trouver la clarté. Ta voix est ma boussole, ta parole est ma lampe, ta volonté est un chemin sûr. Conduis-moi, Seigneur, pour que je ne sois pas détourné par des raccourcis qui paraissent simples, mais cachent la destruction. Apprends-moi à attendre en silence quand il le faut, à avancer quand c'est ton temps, à rester ferme quand ton ordre est de faire confiance. Père, je choisis d'espérer en toi avec confiance, sachant que ta fidélité ne faillit jamais. Même si mes yeux ne voient pas, même si mon cœur se sent parfois las, je sais que ton temps est parfait. Il n'y a ni retard dans tes plans, ni défaillance dans tes promesses. Renouvelle mes forces pendant que j'attends, affermis mon cœur pour qu'il ne cède pas, inspire ma foi pour continuer à croire. L'attente ne sera pas vaine, car tu honores ceux qui se confient en toi. Lorsque je regarde en arrière et que je vois d'où tu m'as déjà tiré, mon âme déborde de gratitude. Ce ne sont pas les occasions qui ont manqué où tout semblait impossible, mais c'est précisément dans ces instants que ta main puissante m'a relevé. Je sais que si je marche encore, ce n'est pas parce que je suis fort, mais parce que tu es ma force. Le psaume 27 commence en affirmant que tu es la lumière et le salut, et cette vérité m'accompagne à chaque pas, renouvelant mon courage lorsque l'espérance semble vaciller. Seigneur, je me souviens des nuits où la solitude pesait, où les accusations résonnaient comme des flèches, cherchant à paralyser mon cœur. Tu dévoiles les intentions cachées, tu désarmes ceux qui complotent contre tes élus, et tu transformes la honte en témoignage de délivrance. Seigneur, je sais que beaucoup peuvent se lever, mais aucun ne restera debout face à ta justice. La guerre peut gronder à l'extérieur, mais ton esprit garde la paix en moi. L'ennemi peut m'encercler de menaces, mais en toi je trouve la force de ne pas reculer. Je sais que tant que je suis enraciné dans ta promesse, rien ne pourra me renverser. La peur ne dominera pas ma vie, car ta présence me soutient. Je sais que les épreuves font partie de la vie, mais je sais aussi qu'en toi se trouve le refuge. Tu es mon abri secret, mon refuge contre les attaques de l'ennemi, mon lieu de repos quand tout semble s'écrouler. Sous ton pavillon, il n'y a pas de place pour la peur. Dans ton refuge, il n'y a pas de place pour la défaite. Je me place sous ta protection, et je sais que je suis en sécurité. Même si les vents veulent m'abattre, ta main me soutient. Même si l'obscurité tente de m'envelopper, ta lumière brille plus fort. Mais Seigneur, je ne veux pas seulement être protégé, je veux aussi être conduit. Le verset 11 du psaume 27 dit « Enseigne-moi ta voie, Éternel, et conduis-moi dans le sentier droit. » C'est la prière de celui qui sait qu'il ne peut marcher droit par lui-même. Apprends-moi à dépendre de toi dans chaque décision, à ne pas choisir le chemin facile, mais celui qui est droit et vrai. Donne-moi le discernement pour reconnaître ta voix quand tu me guides, et le courage pour obéir, même quand la voie semble difficile. Seigneur, guide-moi afin que ma vie reflète ta volonté et non mes désirs personnels. Et Père bien-aimé,
Je te remets mes combats, mes inquiétudes, mes attentes, et je me rends à ta volonté. Tu es plus grand que tout ce que je peux affronter, et en toi, je trouve ma sécurité. Je n'ai pas besoin de craindre, car tu es avec moi. Je n'ai pas besoin de me défendre, car ta justice m'enveloppe déjà. Je n'ai pas besoin de douter, car ta fidélité est éternelle. Je choisis de faire confiance. Je choisis de tenir bon. Je choisis d'attendre. Il y a des moments où le poids du chemin tente de me faire plier les genoux, mais c'est précisément là que je découvre la force d'être enraciné en toi. Je ne regarde pas à mes limites, mais à la grandeur de ta puissance qui ne faillit jamais. La vie peut apporter des combats intenses, mais aucun d'eux n'est plus fort que ta présence qui me soutient. Dieu éternel, à chaque pas je vois que l'opposition ne disparaît pas, mais je vois aussi que ta justice triomphe toujours. Combien de fois ai-je entendu des paroles d'affront, vu des ennemis se lever pour me faire reculer? Mais tu es fidèle pour montrer que nul ne peut rester debout devant ton autorité. Tu fais échouer les conseils de destruction. Tu renverses les pièges préparés en secret et tu abats les murs dressés contre tes enfants. Cette promesse me donne du repos, car je sais que je n'ai pas à me battre seul. C'est toi qui combats pour moi. La peur peut essayer de s'approcher, mais elle ne trouvera pas de place en moi, car ma confiance est fondée en toi. Aucun bataillon ne peut surpasser la puissance de ta présence. Tu es le général des armées, le seigneur des combats, et je suis sous ton commandement. C'est pourquoi je ne me décourage pas. En toi, je trouve le courage pour avancer, l'audace pour résister et la force pour vaincre. Et quand la tempête souffle avec violence, je trouve ma sécurité dans tes promesses. Seigneur, je sais que les batailles peuvent être rudes, mais ton refuge est inébranlable. Tandis que les vents rugissent et que les vagues se lèvent, tu me conduis dans ton abri sûr. Là, je trouve une paix que le monde ne peut voler. Là, mon âme se repose même au cœur du chaos. Aucun ennemi ne peut franchir les murs de ta protection. Aucune force opposée ne peut briser ta garde. Tu es mon abri éternel, et sous ton ombre, rien ne m'ébranlera. Apprends-moi à entendre ta voix, à discerner le bien du mal, à suivre le chemin qui mène à la vie. Conduis mes pas, Seigneur, afin que je ne tombe pas dans l'illusion. Guide-moi par ta sagesse pour que je ne m'écarte ni à droite ni à gauche, mais que je reste ferme sur la voie qui mène à ta promesse. Je ne veux pas marcher seul, je veux être conduit par ton esprit. Et lorsque le temps de l'attente tente de m'affaiblir, Père, c'est difficile à supporter. Mais en toi, l'attente devient un lieu de renforcement. C'est dans ce temps que ma foi mûrit, que ma confiance est purifiée, que mon espérance est renouvelée. Je choisis d'attendre en toi, sachant que ta fidélité ne faillit jamais. C'est pourquoi je continue à prier avec ferveur. Tu es ma lumière quand tout semble obscur. Tu es mon refuge quand les batailles se lèvent. Tu es mon guide quand je ne sais plus où aller. Tu es mon espérance quand l'attente se prolonge. Tout ce dont j'ai besoin est en toi, et rien ne pourra me l'enlever. Il y a des jours où le cœur crie en silence, incapable d'exprimer par des mots le poids qu'il porte. C'est dans ces moments que ta présence devient encore plus réelle, car même avant que je parle, tu sais déjà tout ce qui se passe en moi. Tu es le Dieu qui sonde les pensées, qui connaît chaque détail, qui voit au-delà de ce que je peux montrer. Et pourtant, tu ne me rejettes pas. Au contraire, tu m'attires à toi et me revêts de courage. C'est pour cela que je continue à prier avec foi, croyant que chaque promesse du psaume 27 est vivante et puissante sur ma vie. Quand les ennemis se lèvent et complotent dans l'ombre, je me souviens de cette vérité qui ne peut être effacée. Ce n'est pas seulement un souvenir lointain, mais un témoignage qui résonne encore aujourd'hui. Tous ceux qui tentent de s'élever contre tes enfants sont finalement vaincus, car nul ne peut défier ta justice. Tu es le juge qui voit toutes les intentions cachées, et devant ta sainteté, aucun mensonge ne résiste. C'est pourquoi je ne crains pas quand je vois l'opposition autour de moi, car je sais que c'est toi, Seigneur, qui combats pour moi. Et même si les attaques sont nombreuses, même s'il semble qu'un siège soit dressé contre moi, je trouve ma force dans ta parole. Il peut y avoir de violents combats à l'extérieur, mais en moi règne la paix qui vient de ta présence.
Tu me revêts d'un courage surnaturel. Tu me donnes l'audace de rester ferme là où la logique humaine me dirait de céder. Je ne me rends pas à la peur, car je sais que c'est le Dieu Tout-Puissant qui me soutient. Il y a des jours où le cœur se réveille alourdi. L'esprit est déjà fatigué, comme si la bataille avait commencé avant même que le corps n'ouvre les yeux. La peur, l'insécurité et le doute semblent se précipiter pour occuper l'espace. Mais c'est précisément là que la voix de Dieu se fait entendre. Je suis ta lumière et ton salut, ne crains rien. La vie nous confronte à des situations qui mettent la foi à l'épreuve. Des armées se lèvent, les menaces se multiplient, et bien souvent, nous ne savons que faire. Mais le psaume 27 nous enseigne que même au milieu de la guerre, il existe un secret. Faire confiance à celui qui ne faillit jamais. L'espérance en Dieu n'est pas fragile, elle n'est pas instable, elle ne dépend pas de ce que l'on voit. Elle est vivante, ferme, éternelle, parce qu'elle est ancrée dans le Dieu qui est le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Le secret de la victoire ne réside pas dans la fuite du combat, mais dans la persévérance, dans la présence de celui qui nous garde. Le psalmiste déclare: Je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment, habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie. Cela nous révèle que le plus grand désir du cœur n'est pas seulement la victoire sur les ennemis, mais la communion avec le Créateur. Car c'est dans cette présence que nous trouvons la paix, la direction et la force pour continuer. Réfléchis à cela. La guerre peut continuer à l'extérieur, mais si la présence de Dieu habite en toi, ton cœur ne sera pas dominé par la peur. Il est possible de marcher dans la vallée de l'ombre sans se perdre. Il est possible de faire face à l'armée sans reculer. Il est possible de supporter l'attente sans se décourager, car il existe une espérance qui soutient. Et cette espérance n'est pas une simple émotion passagère. Elle est une certitude profonde. Le Seigneur garde ceux qui se confient en lui. Celui qui se réfugie auprès du Très-Haut n'est jamais seul. Celui qui se place dans la prière trouve un abri dans le refuge du Tout-Puissant. Et cet abri ne peut être brisé ni par les ennemis, ni par les tempêtes, ni par les voix contraires, ni par les menaces. C'est une sécurité éternelle. Aujourd'hui, consacre ta journée au Seigneur. Remets-lui tes pensées, tes paroles, tes pas. Demande-lui de guider ton chemin et de fortifier ton cœur. Si le combat est intense, crie vers lui. Si le silence semble long, attends-lui. Si la peur tente de s'installer, proclame: Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Que ce moment de dévotion soit un rappel vivant que l'espérance en Dieu n'est jamais vaine. Il honore ceux qui tiennent bon. Il renouvelle ceux qui se lassent. Il relève ceux qui tombent. Le Seigneur est fidèle et n'oublie pas ceux qui se réfugient en lui. Tiens bon, fais-lui confiance, attends-lui. Le Dieu qui te garde est avec toi, et rien ne pourra te vaincre tant que tu restes sous sa main puissante. Si cette prière a parlé à ton cœur, écris ton prénom dans les commentaires, ainsi que celui de quelqu'un qui a besoin de la présence et du soin de Dieu. Formons ensemble une chaîne de foi et d'intercession. Abonne-toi dès maintenant à la chaîne, active la cloche pour recevoir les prochaines prières et partage ce message avec ceux que tu aimes. Ainsi, la parole du Seigneur atteindra de nombreux cœurs. Et souviens-toi, chaque jour, nous sommes ici, en prière, à la recherche de la présence de celui qui est notre lumière, notre refuge et notre espérance vivante.